abaphulaphuli uzazise ukuba ungubani wakwabani. Kubaphulaphuli be-Grahamstown radio station thethayo nguNosie uMagasela abanye ke bathi Nosie the poet. Sicela ukwazi ke mandithi singabaphulaphuli ukuba indawo ohlala kuyo indawo nina. Ngokuhlala ndiseGauteng indawo yaseKatlehong. Yes. Ingaba ke namhlanje ubekwa intoni na apha? Namhlanje ndisazokwenza i-interview apha kwi-Grahamstown radio station. Sazobalisa nje ngeleka ngayo ebomini ndisebomini ipoem ke ngokutsho. Singathi ke sicela nje usityebele uba singathi ke sityebele nje ngendawo okhulele kuyo kwaye ukhule ungumntwana onjani? Ndizalwe eTsomo kwisithili saseXhumi. Ndikhulele phayana. Bendingumntana nje ozindwebeleyo, othanda ukubhala, othanda ukucula. Thanda ke nobamhle. Wena ke ndiyazivuma zonke ngoba ke zizinto ezibonakalayo ba noko noko kodwa ke masiphinde sijonge nje umbuzo olandelayo sithi pha zeziphi iimpawu othe wazibona ukuba zeziphi iimpawu othe wazibona ukuze uqonde ukuba unaso esi siphiwo sokubhala imibongo okanye ipoem ngamafutshane? Imbongi iziboni ibonwa ngabantu kodwa ke indlela endithi ndidibanise ngayo amagama ndicancathe kwisixhosa esisulungileyo sikwantu, ndicacisa izafobe namaqhalo, ndidlala ngezafobe zakuthi bonke nje loo nto leyo iye ngabonisa into yoba ndingayimbongi. Uba ndiyimbongi yosiba. Ibeka nje njalo funa ibeka nje njalo nawo sithi ke na ke uyimbongi yosiba. Sesingaba ke xa ubhala imihla yonke okanye wenza njani na uba namaxesha athile othi usebenze ngawo. Uba kunjalo ke sicela nje usicacisele ukuba ngaba wenza njani na? Ndiyabhala noba ndiseteksini ndihlala ndiphethe nje into yobhala because indlela endibhala ngayo ndiye mhlawumbi ndithatshwe itopic yomntu okanye into endithe ndayibona then nditsho ndibhale phantsi loo nto xa ndifika ke ngoku apha endlini kube lapho ke ngoku ndiqhubeleka khona ndibhala. So ndingathi ayomihla ngemihla but ndiye ndizithathe ke ezo zinto ndiye ndidibane nazo ezindleleni ngoba into endibhala ngazo zizinto endiye ndizibone nezinye ke eziye zenzeke empilweni yam. Ibeka nje njalo funa ndiyakuthi funa Nosie the poet funa ibeka nje njalo ke funa jonga masijonge umbuzelane layo funa sithi ke ingaba uqale nini na ke ukubhala okanye ukubonga ingaba into oyiqale nini na? Ngo-2019 kodwa ke besendinento ebendiyibhala emveni koba ndimane ndibhala kuFacebook. Bendinencwadi bendiyibhala kuFacebook ipage yam ebisithi ingqeqesho iqala ekhaya. So abantu ke bebeye bathande indlela endidibanisa ngayo amagama batsho ke into yoba ndingakwazi ubhala into ezinjengepoem. So kwalapho ke ngoku ndiye ndikhuthazeka khona ndaqalisa ubhala. So ndiye ndaqala ke ndibhala kwi-social medias nakwivukani community radio nakwingwane FM. Ibeka nje mna kamnandi njalo nje funa ibeka nje kamnandi njalo funa sithi jonga inabisa kuba wena uqale njani. Kodwa ke sijonge funa imibuzo landelayo funa sithi zeziphi ke imeko ohlangabezene nazo kukulu uhambo lwakho lompongo ingakumbi kwelixesha likaxakeka for ixesha likagidikanqo funa ubhubhane oyi-COVID-19 ke uluqale kumnyaka ophelileyo ke funa zeziphi na ezo ngxaki? Kuye kwanzima bendisaqala into yobana ndidibane nabantu ndizama ufumana amaqonga. Ndikhe ndaya kwindawo ekuthiwa kuseWeekly C nasenkondlo ndizama uyophefoma nam ndizama uzibonakalisa ebantwini. Kuye kwanzima kakhulu ngoba ke ngoku ke kwafumaniseka into yoba makuvalwe kwiinto ezinjenge-gatherings so asakwazi into yoba siqhubeleke. Ibeka nje njalo funa bona uba ama-artist ayakhala funa ama-artist ayakhala funa akhala onke ke funa athi achanekile ngilo bhubhane. Ingaba ke zeziphi izisombululo othe weza nazo ukusombulula okanye ukuza nesixazululo saloo meko? Okwangoku sinee-groups ezizenzayo kwilento kwi-social networks. So siyathetha into yoba singenza kanjani and ke ngoku siyahlulelana into yoba makubekho i-artist ezenzayo then nabantu bazokwazi uba like sonke sikwazi ufumana
ixesha lobana sikwazi yodlala kulo maqonga, siye senza kanjalo ke siyahlulelana kwaba bantu baye basicela into yoba masiyophefoma. Ndiye ndizidibanise ke kakhulu nabantu asebephumelele. Ndihleli kakhulu ke nalo mfana weVukani Community Radio ngoba seyinguye osele phambili, so ndiye ndizama uthetha naye oko. Ya kanje njalo ke ingabe ke